dzieci. Wesoła bajeczka, z której na pewno będziecie zadowoleni. A występują, przedstawiają bardzo wybitni artyści. To zaczynamy. Mała swej matce pomagała, zamiatała podłogę, prała grządki ubogie, chrust zbierała też czasem, bo mieszkały pod lasem. Niosła proso dla kurek, a zwała się po prostu Czerwony Kapturek. Widziano ją bowiem nierzadko, jak krzątała się przed chatką, w ogródku i na podwórku, w czerwonym kapturku. Tak się zwała, jak się zwała. Często w niebo spoglądała. W modre niebo kędy ptaki szybowały pośród chmurek. Teraz wiecie, kto to taki Czerwony Kapturek. Nie mruczek, nie murek, nie wiesz, nie tak. Czerwony Kapturek, to ja zwę się tak. Mamiczku, gry oczy, bo się mam jak rok. Nie mruczek, nie murek, nie wiesz, nie tak. Czerwony Kapturek, to ja zwę się tak. Czy na radę widza każdy świat? Nie psucę, nie klawę, nie schopam się ten lat. Nie zaprosi się na piosenki, kocham każdy kwiat. To piękny na skórek, a las mi gra. Czerwony kapturek, to ja, właśnie ja. W lesie, stąd chyba z mile, a może nawet nie tyle, mieszkała babcia Czerwonego Kapturka. Zbierała lecznicze zioła rosnące dookoła. Miała oswojonego dzięcioła, jeża i wiewiórkę, a bardzo się kochały z Czerwonym Kapturkiem. Pewnego ranka matka rzekła do Czerwonego Kapturka. Był gajowy u mnie z wieczora. Przyniósł wieści, że babcia jest chora. Trzeba szybko jej zanieść lekarstwa. Ja nie mogę zostawić gospodarstwa. Nie trać córeczko czasu. Biegnij do babci do lasu, idź prosto jak ta ścieżka. Nie zbaczaj tylko z drogi, bo tam w lesie wilk mieszka, wilk okrutny i srogi. Słuchaj mojej przestrogi. Biegnie Czerwony Kapturek, jak przykazała matka. Nie zbiera ptasich piórek, nie zrywa nawet kwiatka. To strumień tam pagórek, a w środku ścieżka gładka. Biegnie Czerwony Kapturek, tak jak prowadzi duszka. Na drzewie jeniołuszka śpiewa głosikiem cienkim swoje leśne piosenki. Dziś, siedząc na jednej z osik, też pragnął zaśpiewać cosik i dźwięcznie wytężył głosik. A co ludzie gadają, to plotki. Chcesz, dziewczynko, to się z tobą pobawię. Może w kotki, a może w maskotki, czy w kosi-kosi labci? Panie wilku, ja idę do babci. Babcia chora i czeka od rana. A gdzie mieszka, babunia kochana? Za kolaną przy siódmym kapturku. No to śpiesz się, Czerwony Kapturku. Babcia czeka.
przed siebie. Nie oglądaj aż szczurekami chmurek na niebie. Nóżkami szybko drepce do babci, co w izdebce na przyjście wnuczki czeka. Wilk spoglądał z daleka. Pozostał jeszcze z minutę i popędził na przełaj skrótem. Popędził przez ostępy złowrogi i podstępny. Mknął szybko bory lasem, tak podśpiewując basem. Wlazł nurka i kaptuka sprytnie zmylę. Mogą łatkę znapię, babkę już za chwilę. Gdy w brzuchu burczy, dostaje kurczy. Wieje wszystko, że masz furczy, taki ze mnie wilk. Oj, furką dzisiaj sobą dam nauczkę. Bo mam kratkę i na babkę i na wnuczkę. Gdy w brzuchu kurczy, dostaje kurczy. I jak wszystko, że masz furczy, taki ze mnie wilk. Zaszumiały drzewa żałośnie, zatrzęsły siedemgłowe żołędzie, zapukotał dębacz na sosie. Co to będzie? A co to będzie? Co to będzie, czerwony kapturku? A wilk stanął przy siódmym pagórku, podwinął pod siebie ogon. Rozejrzał się, czy nie ma nikogo i do babci w okienko zapukał. Czerwony kapturek, bólem lasem przybiegłam tu sama, z lekarstwami przysyła mnie mama. Jakiś dziwny masz głos. Bo mam chrypkę. Nie zdążyłam cię dojrzeć przez szybkę, chodź do okna. Niestety nie mogę, bo po drodze zraniłam się w nogę, ledwo stoję. Ach, wpuść, babciu miła! No, i babcia drzwi otworzyła. Możecie sobie, moi drodzy, wyobrazić, co się wtedy stało. By opisać to, słów jest za mało. Przerażenie zaciska wprost gardło. Powiem krótko. Wilczysko się darło i wyknęło. Mam chrapkę na babkę, gdy w brzuchu burczy, dostaję kurczy. I jem wszystko, że aż burczy. Babcia, babcia, nie uciekaj. Zaraz babcię złapiemy. Thank you.
staruszkę, tak jak wróbę połyka muszkę. Brzuch mam pusty po takiej potrawie. Przyjdzie wnuczka, to sobie poprawię. Ale zanim ten ptaszek tu sfrunie, przeobrazić się muszę w babunię. Wyłożę czepek staruszki na głowę. Gdzie pijama? Jest. Proszę. Gotowe. Teraz hops. Pod pierzynę do łóżka. O, lusterko. No tak. Jeszcze chwilka. Wilka pana babunia staruszka. Niepodobna zupełnie do wilka. Schowam łapę, bo widać pazury. Idzie. Idzie czerwony kaptur. On jest dawny.